Assam aro Meghalaya sima ario ong·enggipa golmal kadiarangni gimin Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma, Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma baksa gnigipa changna chanchirimaniko dakgen ine paragataha. Iani gimin Chief Minister Conrad Sangma aganangengon, bang·a kamrang dongani gimin choljokja dingtang dingtang obostarangni gimin nirokna nangani a·sel somaiko sualgrike nion jakchakja aro Assamo election sepangengaha. Election matchotani ja·man Assamni Chief Minister baksa sima arini gimin chanchirimaniko dakgen ine Conrad Sangma paragataha. Re·anggipa salrango Malangkona Salbariona Assamni police-rang re·bae doke sate donangaha. Ia obostani gimin Assamni skotong minister Himanta Biswa Sarma baksa agangrikaha ineba Conrad Sangma paragataha. Mikkangchi indakgipa kamrangko daktaijachina gita Assamni SP-rangko didiataha aro bon·kamgipa chanchirimaniona sokja dipet indake ka·mikenate roanirangko dakna man·jawa ineba Conrad Sangma parakataha. A·chik ska SDO seng·a daka ine Bolongpang songni saksa mande parakata. North Garo Hills a·jani ning·o donggipa Bajengdoba area Bolongpang songni transformer April 2 tariko nosto ong·ahani gimin office-chi re·ange songni manderang gitalko ba gitchamko tarie on·china SDO-ko aganaha. Unon SDO Bolongpang songni manderangko bill-ko gamchina aganaha. Bolongpang song gimikni bill-ara 2,96,000 dongachim. Unoniko 1,50,000 gamchina SDO aganaha. Songni manderang SDO-ni gamna aganana bate 1,63,000-ko gamahachim. Uni ja·manba dolino lekka see ra·angchina aganani gimin ra·angaha. Song gimikoni bill clear ka·gipa gimik nokking 40 gapachim. Indiba da·alonaba Bolongpang songni transformer-ko office-ona ra·angkuja aro gitalkoba teke on·kuja aro office-chi re·ange SDO baksa agangrikna inoba office-ona salgnirangsan antio re·baia ine Bolongpang songni manderang duk ong·prete parakata. SDO-ni agangipa kakketko songni manderang dakahachim. Uni ja·mande office-ona re·bagija Bolongpang songni manderangko SDO kal·ake roenga. Poraigipa bi·sarang exam-rang sepangahani gimin poraina gita namen neng·nikaniko man·engani gimin Bolongpang songni Arsen Marak duk ong·prete ta·rake tarie on·pachina gita social media gita parakataha. North Garo Hills a·jani ning·o donggipa Wa·ke-A·si Primary Health Center-o doktor dongjani gimin jolni manderang neng·nikaniko man·enganina Dainadubi jolni nangrimgimin NGO-rang jekai GSMC, AAYF, PJAC, Dorang Health Sister-ko grongeha. Ua hospital-ko bakdiran ka·engachim, indake ong·engon ua hospital-o doktor dongjani a·sel jolni manderang sana bananiko dakna gita ra·angengon neng·nikaniko man·enganina NGOs-rangna complain ka·ahani gimin Dainadubi jolni nangrimgimin NGOs-rang Health Sister-ko gronge ta·rake Wa·ke-A·si PHC-ona doktor-ko ra·bachina gita mol·molaha. Indake nangrimgimin NGOs-rangni mol·molaniko Health Sister knachake re·baenggipa June jani 1 tarik dipet doktor-ko rimbana joton ka·gen ine ku·rachakataha. Aro NGOs dolrang Dainadubi jolni sana bananiko dakna gita ra·baenggipa manderangna nambata sana bananiko dakna man·a gita maming neng·nikaniko on·jachina gitaba Dainadubi jolni nangrimgimin NGOs-rang Health Sister-na aganaha. Minggipin Wa·ke-A·si PHC-ni ambulance-ko sana bananiko gipin hospital-rangona ra·angna nangenggipa refer ka·enggipa manderangna dakchakaniko on·china gitaba Health Sister-ko mol·molaha. Ia pilakko nangani kri dakchakaniko on·gen aro doktor-ko ta·raken ia PHC-ona ra·bagen ine Wa·ke-A·si PHC Health Sister ku·rachakaha. West Garo Hills a·jani nangrimgimin NGO-rang jekai ADE, FKJGP, AYWO, a·dokni Home Minister Lahkmen Rymbuina West Garo Hills-ni DC-ni jak gita Sukrobar salo lekka sedoatenba West Garo Hills a·jani Superintendent of Police Vivek Anand Singh Rathore-ko kam ra·jitangchina dabiangaha. West Garo Hills a·jani police-rang re·anggipa February jani 13 tariko niamgri biri palgipa sakdok manderangni kosako suo moto case-o pangchake badi ka·aha. Uamangni badi ka·anio janapani gitade Tura songjinmaona GST gamgija birirangko ra·napaenga. Unbaksana badi ka·ako man·gipa sakdok manderang baksa tangka gong lak 6 aro bang·a biri bandelrang baksa rim·chapaha. Ia apsan obostako kobor man·soani ja·mano chinga Rongram bajaroniko sing·sandianiko dakon uamang niamgri GST gamgija birirangko skatang Tura songjinmaona aro wilwilao donggipa bajar antirangona ra·napaenga. Aro dam sea grigipa, MRP grigipa birirangko palenga ine uina gita man·aha. Chinga da·ona kingkingba uina gita man·jaenga. 28% GST-ko MRP grigipa bosturangna maidake gamna man·skaa ine NGO-rang janapataha. West Garo Hills a·jao bang·a dokan dakgiparang beng·ako manie biri palaniko dontongaha, indiba badiaba dokanrango srik srik biri palaniko dakengkua. Uandakgipa dokanrangona re·ange biri dongama ine sing·genchimode dokan dakgiparang biri paljaha ine jechaktoka. Indiba niamgri Tura songjinmaona aro wilwilao donggipa songrangona birirangko salantian ra·napaenga. Chinga manderangni koborrangko man·soe, Bristibar salo Rongram bajarona re·ange iani bidingo sing·sandianiko dakahon, bang·a dokan dakgiparang biri palja ine jechaktoka, indiba dokan ning·chi napange sing·sandianiko dakon MRP grigipa biri bandel 276-ko man·aha. Indake chinga ia koborko May 27 tariko West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na uiataha. Chingni birirangko ra·e Tura songjinmaona re·bapilmiting somaio SP an·tangni police-rangko watate chingko rama tong·saoniko rim·e Tura Police Station-ona rimbaha. Chingaba police station-ni ning·o dongimin niamrangko ja·rike sing·anirangna bame aganchakaha. Indiba SP ching baksa dagrange golpoaha aro chingko walsa police custody-o donchina ge·etaha, indiba ma·gipa dolrang aro bang·a chingni ka·rimskarang chingko jokatna re·bae kajia ka·ani gimin chinga police custody-o waltuna gita nangjaha ine NGO dilgiparang parakataha. Chingko police station-ona rimangani ja·mano SP ching baksa ka·sine obostako namgrikna miksonge golpojaha, indiba ua chingko dagrange golpoaha. Uni ning·o dongipa Circle Inspector-an niamgri biri chalan ka·enggipa manderangni kosako suo moto case-o pangchake badi ka·aha, indiba da·ode chingasa ong·gijako dakengana SP chingkosa dagrange ka·mikenatani kattarangko aganaha. Uasan ong·aigija tax gamgijani bidingo Taxation Department-sa nirok sandigenchim, indiba police-rangsa ia obostako jako ra·aha, aro Taxation Department-ni manderangna ia obostani bidingo uiatjaha. Chinga sorkarini dongimin niamni kosako re·e kamko ka·na sikja, indiba SP ia obostani bidingo name sing·sandie ching baksa golpo ka·grike niamgri kam ka·anirangko bon·atna ja·ku de·na nanga, indiba ua chingko A·chik jatni namgnina miksonge kamko ka·enggipa NGO-rangkosa rim·e police custody-o walsa donchina ge·etpilaha. Chinga police-rangni a·songna jatna kam ka·anirangko nika aro uamangni kamrangna chinga uamangko bilongen mande ra·a. Indiba West Garo Hills a·jani SP manderangko dagrange ka·mikenate golpogenchimode aro kakketna miksonge kamko ka·jagenchim ong·ode, darangba dakchakaniko bi·na pa·jawa. Uni gimin West Garo Hills a·jani SP-ko gipin biapchi kam ra·jitangna nanga aro West Garo Hills a·jao dingtang SP-ko ra·baskana nanga ine NGO-rang dabianiko dakangaha.